Chuak kephek khwlaiwi bike mothorwi langma arimani dam 72 se kaya khun, haino hai tei khoroksa chuak kephek bike lahar patijaokha. Obo haino koktwmao sawi mankha, patikha Khowai Kalyanpur amchaio. Lahar patinaini mung Bipul Debbarma, umor 26, bupha Bishnu Podo Debbarma. Sawi mankha, chuak nwngjak bike mothorwi Uttor Maharanipur amchaio Bolero malkhung bai thutaiwi lahar patikha. Patima thaio bokhorok phatiwi, kungthai phatiwi thwi laliling kwlai tongkha. Koktwma manwi thangwi soikha Kalyanpurni hor bwtharnai Brindia rok. Tubujakha Kalyanpur hospital o. Yagulo belai serious ni bagwi Agartala GB sak hamnogo refer khlai rwjakha. Doctor ni khuktwi sawi mankha, bokhorok tei kungthai phatiwi thangkha, belai kheno serious. Kwbatwio chuak bahai, haini bagwino romwi najakha, chuak kephek twtwino bike mothorwi lahar patikhana. আমরা কল্যাণপুর fire service থেকে আইছি, উত্তর মহারানী, কুইকাম, মানে, বুলেরো গাড়ি আর বাইকে সংঘর্ষ। কয়জন আহত হয়েছেন? একজন সিরিয়াস। নাম জানা গেছে কিছু? ওই নামটা কি? নামটা? বিষ্ণুপদ দেববর্মা নাকি? আনুমানিক বয়স 26। কয়টা নাগাদ হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনা 6টা, 5:15টা নাগাদ। কি আছে ম্যাডাম? পেশেন্টটা রোড ট্রাফিক অ্যাক্সিডেন্টে, পেশেন্ট নিপু দেববর্মা, বিষ্ণু দেববর্মা বাবার নাম, গিলাদলি থেকে পেশেন্টটা। এখন খুব গুরুতর অবস্থায় আছে, আমরা সঙ্গে সঙ্গে রেফারের ব্যবস্থা করলাম, কিছু মেডিসিন দিয়ে আমরা এখন রেফার করা হচ্ছে 101.5 জিবিতে। আচ্ছা, কোথায় আঘাত লেগেছে, কোনো ইয়ে হলো? পুরো মাথা তো অলরেডি অনেক অনেক বেশি, ভালোই তো নাক টাক পুরো কাটা গেছে। আচ্ছা। ভীষণ ব্লিডিং হয়েছে। সে কি কোনো ড্রিঙ্ক বা হচ্ছে যে সে ড্রিঙ্ক করেছে, কারণ বমি করেছে, সেটার মধ্যে একটু গন্ধ ছিল। মানে জানা গেছে বাড়ি? গিলাতলি বাড়ি। গিলাতলি এলাকা। কয়টা নাগাদ হয়েছে ম্যাডাম? অ্যাক্সিডেন্ট কখন হয়েছে সেটা তো জানি, কিন্তু পেশেন্ট আমার কাছে এসেছে 7:30 PM. Thank you madam.